Nangthu ke arni vang ni vang ta duty dam loklok, hem asai thu ke nanglangdunde pin. Pai bari ta heno laplo, hajira atum aphan hangtha pini ke, paselam tha to. Pini dambom aphan ke dolang ik jo, penap nap nang hangpon thupo. Damlo da, nang ke la ison pathelo, ison pathelo kan le jui oi nu, hem asai cherap nangnelo. Da, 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 dam cherap ko da. A gari phone do det pa jo, nang hong rere lo bai nang jut pi. Ako lasonsi ningje tekang thu lang. Ha damlo da, ha nangneng ke jo penap. Office ne kam do la, pini ne apot kepathik to jo, hala ne muja me thu ong kepachok iku. Da, dam cherap wa nang jut pi tu nang hong rere lo jo. La ne neng hante phone pater ko lai di hante konat ma kedam lo. Seludun ko. Susu ju. Teron hem akulat along ta pipe namlong pu he ko. Ante ladak ke ante pipe jorji ke ante. Chokdet lang ko niki. Kroi nong ni. Ahemphu neli. Lake pipe pu pilo gu. Kecho hormu pu bo.